Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Grønvold. Sumiippa? Nuummi. Looqilu seeqqulunnermut. Aap, massakkullu aallakaatitsinermut tikilluaqqagitsi isiginnaartut, tassa tullinnguullutik massakkut arsartussaapput B-67 Nuumminngaanneersoq, taavalu aamma IT-79 Nuumminngaanneersoq, taakkua ukiumut arlaleriarlutik imminnut unammisaramik ilisarisimallualernikuugamik qularnanngitsumik unammersualaartussaassagunarput. Aammalu oqarsinnaagunarpugut arsaaffimmik ivingaaraasamik qallikkamik taakkua immaqa sungiussilluarsimanerpaatut oqaatigineqarsinnaagunarput, tassa Nuummi arsaattarfiit taamaattoq siornakkunili pilersinneqarnikuummata. Aap, ilumoorpoq, tassa aamma pissanganarpoq ukua målit imminnut ilisarisimalluartut massakkut arsarlutik aallartimmata, aamma uani gruppimi aamma pissanganartortussaagami pinngitsoorani taakkua målit marluk imminnut ilisarisimalluartorsuummata. Taavalu massakkut kikkut arsartuunersut nuannaarutigissavagut, tassalu målmanderivaat Malik Mikaelsen, tassa IT-79-ip, isersimasoralugu Stephen Boller, Kassannguaq Zeeb, anføreriusoq Hans Karl Berthelsen, Kuluk Ezekiassen, Aqqalu Kreutzmann, Jens Ole Isaksen, Apilinguaq Sandgren, Gideon Kleist, kiisalu Morten Fleischer. Taavalu B-67-ip massakkut avalaqqaartut taajupallalaassavagut, tassalu Mika Davidsen, Niels Svane, Johannes Groth, Nicky Petersen, Johan Bistrup, Lore Svane, anføreriusoq Aputsiaq Birk, René Olsen Dahl, Patrick Frederiksen, Malik I. Juul, kiisalu Carsten Møller Andersen, taakkua avalaqqaartorivaat, tassalu massakkut minutsit sinnilaarlugu ingerlareerpoq. Unamminerup aallartinneraninngaanniit aamma aallartinneq sukkasuutut oqaatigisinnaavarput. Kassannguup siumut naamik iluatsinngilaat. Nummer 19, Carsten Møller Andersen, måleriaraluarpoq, kisianni måli ingaatsiarlugit aamma sakkortunngitsumik. Ja, målspark IT-79-imut. Målmandiusoq Malik Mikaelsen. Illuatungaanut nummer 31, Aqqalu Kreutzmann, kingumooriarpaa Kassannguamut, massakkut Kassannguup tunniussaa nummer 7, nummer 19-imut. Tassalu massakkut målmandip iluatsinnagu torrallalluinnarlugu annaappaa. Måli chance angisoorujussuaq IT-79-ip siuarnerani kinguneqartussaagaluaq, alaa, 1-0-ingajalluinnarput. Tassa Apilinguaq Sandgren sukkasoorujorujussuugami uani qularnanngilaq unammersuarnermi arlaatigut takutitseriataarsinnaavoq, taamaammat Aputsiaq Birkip sukkaattuunngitsoq aamma ajornartorsiutigineq uiareeraluarpaa. Målmandimut kingumut, målmandiminut Malik Mikaelsenimut siumut, naamik, tunisaqanngilaq. Lore Svane avataatungaanut, Niels Svanemut, uterteqqillugu Aputsiaq Birk. Mika Davidsen talerpiata tungaatigut kingumut, målmandiminut. Lore Svane, Niels Svane. Siumungaatsiaq Niels Svanep qikkaluarpaa. Ja, frispark. Arsaarsorujussuarmik frisparkiliorfigineqarpoq. Apilinnguaq Sandgreen. Sakkullu IT-79 talerpiata tungaatigut. Frisparkissaaq ulorianarluallarsinnaavoq nummer 7 Hans Karl Berthelsen. Frisparkissaaq. Aap. Aputsiap. Anisimmagu. Taamaalilluni IT-79 saamiata tungaanut saassussisoorluni saamiata tungaatigut qeqqanoorilluni hjørnertussanngorpoq. Ei, tassa. Nangiinnavillugu sakkortoorujussuarmik. Iserteriarujussuaqaa. Iserteriarujussuaqaa Nuka Peter Ottosenip. Oo, niorujorujorujussuaq. Anersaalaanngualaalerpoq, mianersilaarpoq aamma quligami. Looqi Svane. Ulinik siumut. Kassannguup siumut. Apilinnguaq iluatsingajappaa massakkut nummer 13. Jens Ole Isaksen. Patrick Frederiksen, Timothy Malik Juul, kisianni iluatsikkuminaatsittorujussuaq IT uani sukkasoorujussuarmik aallartippoq. Aamma malunnartumik massakkumut minutsit tallimat ingerlareerneranni timiminerungaa malunnarpoq. Mika Davidsen talerpiata tungaatigut siumungaatsiaq. Kisianni tassa mannimuunginnarlugu. Maanna Malik Mikaelsen avammut. Nummer 4, Nuka Peter Ottosenip avammut tunniuteqqillugu nummer 13-imut. Nummer 13. Jens Ole Isaksen. Tummut. Nicky Petersen. Qeqqanut. Kisianni iluatsinngilaq. Nulia, Nulia arsaaffimmiippalukkami suli ajunngilaq. Frispark, B-67-imut. Johan Bistrup. Titarnerup avatingaatsiaanik. Ilummut, ilummukanneq. Johan Bistrup. Jenni IT-79-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Tassa Apilinnguaq aallarpoq, tassa sukkasoorujussuarmik iluatungaa, qeqqatungaanut piareersimasoqarnerluni. Aap, qeqqanut piareersimasoqarpoq kisianni kimimut, Jens Olemut. Jens Olep uterteqqillugu Apilinnguamut, Apilinnguup ingerlappaa. Arsaarneqarlunili. Patrick Frederiksen, siumulaannguaq, Nicky Petersen. Malik Juul. Kisianni unitsinnerliorlugu. Tassa uku arsannerat immaqa siuliini naleqqiullugu. Imminut naligiikkannernerunerat pissutaasimanguanniartiarluni sukkanerusumik arsaannerat ingerlasut takusinnaannguatsiarparput. Hans Karl Berthelsen. Imut Jens Olep angumerinngitsiarpaa. Putsiaq Birk. Maanna minut Looqi Svanemut. Talerpiata tungaanut Mika Davidsen. Qanut Putsiaq Birk. Avataata tungaanut Niels Svane. Nicky Petersen. Nicky Petersen, kingumulaannguaq. Niels Svane. Niels Svane, siumungaatsialaaq Nicky Petersenimut. Nicky Peter Ottosenip amungaatsiaq tassa arsaaffik sissamiikkami. Taatigut immamut ingerlaannartarpoq kisianni tamatumunnga taamaanngilaq. Kast Niels Svane, siumulaaq Nicky Petersen. Nicky Petersen suli. Malik Juul. En hjørne, B-67-imut. Nummer 25, tassa Stephen Paula. Hjørnertitsisuussasoq. Tassaannguatsiarpoq Johan Bistrup. Bistrup, aap, Johan Bistrup. Johan aamma G-44-mi arsartarpoq siullermik. Tassa. Arsarnikuuvoq. Johan Bistrup ilummut, qanormigooq. Nicky Petersenip. Sorteriaraluarpaa immaqa angisoorparujorujussuit akornanni ilimagivallaarunanngikkaluarpaa iluatsissinnaanissaa taamaammat. Ja, qummereerlugu qungujulaartorujussuuvoq. Stephen Paula. Aamma. Aamma kingumut Johan Bistrup ilummut Malik Juul. Soormiut tunniulluttoorlugit imminnut ajutumiingajalluinnarput suli B-67. Aamma. Hans Karl Berthelsen. Frisparkiliorfigineqanngilaq. Taama isikkoqaraluarpoq immaqa. Aamma aappaanut indkastersimavoq. B-67, Niels Svane. Kingorna tungaaninngaanniit. Nicky Petersen. Avilingu. Iluatsinngilaa. Imminnut nalunngilluarnerat erseriataartarpoq. Uani ajugaaniutivissorunarput. Nicky Petersen frisparkiliorfigineqarami. Frispark. Niels Svane. Inni akeqqaneqquinnarlugit. Kassannguamik, Hans Karlimut, Hans Karlip siumut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngilaa massakkut B-67. Johan Bistrup, siumungaatsi ilummut. Alik Juul. Qanormigooq. Aamma utaqqisimavoq. Malik Egede Juul taamannak. Taaguuteqarsimagunarpoq. Tassa uani arsarnermi IT-79 tassanngaannarujussuaq ataasiarluni siuallarami siuaqqinngilaq suli. Massakkut B-67 arsarneq tigummineruaa. Tassa anoraalaannguaq massakkut takkuttoq eqqarsaatigalugu IT-kkut oqumigaalaarput B-67 assulaarlugu. Nico Peter kingumut. Stephen Paularimut. Illuatungaanut nummer 20. Aamma ilikkartariaqarpoq Morten Fleischer. Siumut, Aapilinnguamut, Aapilinnguup kingumut. Kingumut uterteqqillugu. Morten Fleischerimut. Kassannguup kingumut. Stephen Paularimut. Taavalu siumut Aqqalu Kreutzmannip tunniussaa. Qanormigooq. Qanoq aneqarpoq nummer 11. Uluk Ezekiassen. Patrick Frederiksen, siumut. Johan Bistrup, kisianni inersilaarlugu aamma Johan Bistrup, suli. Aamma IT-ermiut angumeripiloorpaa, angut. Morten Fleischer. Tamatumunnga aamma kinguarsimalluannguatsiaqaaq. Imaluunniit kinguarsimalluaqaaq Gideon Kleist. Mapilinnguaq naamik angumerinngilaa målmandimut kingumut pisuussutip målmandianut Looqi Svanemut. Looqi Svane. Siumut. Men. Steffen Dollar. Siumut piginnaqalugu. Indkast. IT-79-imut. Jens Ole Isaksen. Siumut kulummut tunniuteriaraluarpaa, naamik iluatsinngilaa. Massakkut Mapilinnguaq tunineqaraluarpoq, Alaavik paarilluarneqartariaqassanngortiarpoq, sukkasoorujussuuvoq, ulorianarpoq. Tassa Mapilinnguaq attaavissuaq immaqa klubbimi allani ilaavoq Mapilinnguaq Kussammiuuvoq Nuummi ilinniartuulluni massakkut. Nuummiuulluni. Sukkasoorujorujussuuvoq una attaat ineriartuleruttornikoq. Qularnanngilaq aamma unammersuarnermi uani maani arlaatigut. Takuneqarsinnaanissaa ilimanarpoq. Pissanganarpoq uani aamma tassa Nuup illoqarfissuaq ilinniartoqarfiulluni aamma Gideon Kleist aamma G-44-mi ilaatigut T-76-imi arsartartoq. Nikoorsoq aamma ilaavoq, aamma Mika aamma. Maanimiuni ilaasarnikoq aamma B-67-imi ilaavoq. Aamma Nicky Petersen. Taava tungaanut Johan Bistrup. Taava tungaatigut Johan Bistrup. Qeqqanut. Patrick Frederiksen. Kisianni kusanarpallaanngitsumik tunniuteriarpaa. Mika Davidsen, siumulaannguaq Johan Bistrupimut. Johan Bistrup, Johan Bistrup. Malik Juul. Malik Juul. Tassami! Malik Juulip sakkortuallaanngitsumik inisseriaannavippasillugu massakkut. Malik Juul isertitsivoq B-67-ermiullu taamaalillutik 1-0-imik siuaqqalerput. Tassa IT aallartilluakuttoriarluni. B-67 isertitsivoq, isertitsisoralugu. Malik Juul. Arriilli sinnerani takusinnaavarput. Sakkortunngitsumik sumut inisseriassanerlugu. Unamminermi måli siulleq Nalunngippassillugu inisseriaannarpaa. Arlavilluarmiu. 1-0, B-67. Asserteqqagami målmandia taanna takusinnaagami målertoq. Malik Juul aamma isuata tungaatigut. Malik Juul kisianni aamma IT kinguarsimasui sukkaattunnginnami. Kassannguaq. Frispark. Kari. Berthelsenimut. IT-79 oqaluttuassartaa soorluuna illit nalunngippasikkit. Aa, immaqa uku piffissami kingullermi oqaluttuassartaa immaqa ilisimavallaanngilara kisianni kukkuallaanngilanga aamma aaqqinneqarumaarpunga kukkussagaluaruma tassa Danmarkimi ilinniartoq inuit timersoqatigiiffiat 79-imi aallartinneqartoq. Tusarnikuuara paasillugulu immaqa taama oqaatigalugu Nuummut nuunneqarsimasoq taamaalilluni klubbi taanna ingerlaqqilluni Danmarkimi massakkut klubbi IT-79 nanormik taaguuteqalersimasoq tusaamavara. Tassa inuit timersoqatigiiffiat taamannak IT isumaqarpoq. Ja. Taakkulu aamma ukiuni kingullerni angutit isikkamik arsaanneranni. Naggataarut taasumik unammersuarnermi aamma maluginianngitsoornikuunngilagut tassa arlaleriarluni taaliannattarput. Soorlu aamma Qasigiannguani ukiut marluk matuma siorna finalerput, taavalu ukioq kingulleq normu tre-nngorlutik. Malik Juul. Malik Juul siumut. René Olsen Dahl. Stephen Pollard. Patrick ila siorna IT-79-imikkaluarpoq. Suu. Tassa B-67-imut uteqqissimasoq takusinnaavarput. Aputsiaq Birk. Mika Davidsen, aatsaat tungaatigut. Johan Bistrup, qeqqanut Nicky Petersenimut. Johannes Groth, aatsaat tungaanut, Niels Svanemut, aatsaat tungaatigut. Qeqqanut siumungaatsiaraa Nick Petersen tuneriaraluarpaa iluatsippallaanngitsumik. Immaqa Fleischer peerlugu. Hans Galip, Hans Galip ilummut, Kulummut, aamma Kassannguamut, Kassannguaq uterteqqillugu, kiinaarsaarneqarpoq. Johannes Groth kimmut. Aputsiaq Birk. Avataata tungaanut Mika Davidsen. Kingornani sanimut uteqattaartorusaarpaa B-67-ip Niels Svane saamiata tungaatigut. Siumut Patrick arpattoq. Takumunarlugu siumut arpatasseriarpasikkunaraluarpaa. Målmandi angisoorsuunngilaq immaqa taanna atorluarniartarsinnaagaluq, angalaq. Ingimaassinnaavoq aamma eqaatsukasik. Tassa sungiusarneranni maani ippassaq takuakka aamma angisuumik allamik målmandeqartut kisianni tassa IT målmandia anginngikkaluarluni aamma nerinnalaaraluarluni ajorsimanngimmat tassa atugarisarpaat IT-79-iminngaanniit. Johan Bistrup. Johannes Groth siumut. Nicky Petersen. Aamik. Nicky Petersen avammut. Sulimut, sulingerlappaa. Aamma arsaartippoq. Carsten Møller Andersen, avataata tungaanoriaraluarpaa. Sinngittumik. Apilinnguaq. Kassannguamut. Kassannguaq. Jens Olip uterteqqillugu Kassannguamut. Aqqalu Kreutzmannimut. Aqqalu saamimmut Morten Fleischerimut. Kulummut, Kuluup ungasianinngaanniit. Uterteriaraluaqaa. Kim målmandi angisuukulassuugut. Markus Svane. Siumungaatsialaannguaq, Paunalaannguaq. Frispark. B-67-imut. Ullumi unamminermi siullernerninngaanniit massakkut unamminerup aappaani sila nillasunnerulaalaalerpoq. Aputsiaq Birk. Kingornaniit. Siumungaatsiaq. Kuluup siumut, naamik iluatsinnagu. Aputsiaq Birk, kingornaniit Nicky Petersen, kisianni aamma iluatsippallaarnagu. Aputsiaq Birkimit Johan Bistrupimut. Kingumut ingerlateqqillugu Aputsiaq Birkimut. Markus Svane, avataata tungaanut. Niels Svane. Siumulaannguaq Sundaalimut uterteqqillugulu. Indkast. Jens Ole Isaksen. Kassannguamut. Kassannguup illuatungaanut. Gideon Kleistimut. Gideon Kleist ingerlatsiniarpoq. Suli. Ja. Johannes Bak. Tassa. IT-79-imiut immaqa oqumittutut taassagatsigu oqumilaarpoq anorersuartorsuunngikkaluarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq oqumingaalaannguaq aamma. Moorput. Oj, alaavik. Uanga Qeqertarsuarmiutut immaqa oqassaguma, tupinnarpallaassanngilaq oqassaguma, arsaaffik manna avatangiiseqarpoq kusanartorsuarmik. Tassa. Illit Qeqertarsuarmiuunnginnatta qanoq nalilissugiuk? Massakkorpiaq ulluni makkunani ilaa nuna tungaanut qiviassaguma qorsooqqissuaq. Soorluli arsaaffiup suli qorsooqqinnerulersikkaa avammut qiviaraanni akuttunngitsunik arferit uaneralaaraannguaq nerisut tingiinnaqattaartut iluliannguit makku iluliisannguillu aserullattaartut taamaammat oqarsinnaagunarpugut avatangiisilupalaarata maani arsaanneq ingerlanneqarunarpoq. Taamaappoq. ITC saassussinialerpoq. Ukulu saamiata Gideon Kleistimut. Iluatungaaniippoq nummer 13 piareersimalluinnarluni. Kisiannili iluatsippallaarnagu tassa Jens Ole Isaksenip minnerunngitsunik iluatsippallaanngilaa. Frispark, B-67-imut. Tassa minutsit massakkut 25 ingerlareerput, B-67 siuaqqavoq ataaseraqqalluni, tassani isertitsisuulluni Malik Egede Juul. Tassa IT massakkut uani aamma maluginiarpara aallaqqaataani takugamikku Aapilinnguup qanoq sukkatiginera massakkut paarilluarneqartorujussuanngortoq. Tassa qimaqqatuppaat, saassussinialeraat ungusarpaat. Tassa Aapilinnguaq sukkasoorujussuunik taanna ulorianaqqutigivaa aamma suli misilittagartusiartuarnini qularnanngitsumik ingerlaannassagunilu takuneqarnerminik kinguneqartittussaagaq qularnanngilaq. Hjørne B-67-imut. Johan Bistrup. Ilummut. Qanorusussaaq. Johan Bistrup qeqqanut. Aputsiaq Birk. Immaqa siullermeeriarsimaguni akunnattuulaalaarluni. Kisianni iserteriaraluarpaa målit uniungaatsialaarlugit. Uani massakkut takusinnaapput qeqqata tungaanut seqissinnera. Naasorsioqarfimmi taaneqartartoq manna. Arktisk Stationi. IT saassussinialerpoq. Iluatsitsinnialernerpaat aap. Ala, utaqqigami taamaattumik takusinnaavaa nammineq. Jens Ole utaqqilaarami. Siuajaartuulaarsimalluni. Imaluunniit siuarpallaalaartoq avammut. Svend Olsen Dahl. Isuatungaatigut, saamiatungaatigut, suli qeqqanut ingerlatiinnarlugu. Johan Bistrup. Aavik. Kisianni tassa periataarluarnermik IT-kkormiut asserpaat. Taanna kinguarsimasuat Morten Fleischer. Tassa aamma aalassarippoq, aalassarissorujussuuvoq akiulluaqaluni. Indkast, Mika Davidsen. Patrick Frederiksen. Patrick tassa inussanngaluaraangamilluunniit angumeriaqattaartarneq taanna ilisarnaataani ilaavoq. Aammalu amerlasuutigut taanna iluatsittarlugu. Patrick Frederiksen. Imminut tunniunnerluttoorpaa IT-minngaanniit, taava indkast. B-67. Svane, Nicky Petersenimut. Sakku kikujuujunnguamik isertitseriaraluarput. Kuluup. Kingumut kaassanngormat. Hans Karlimut. Hans Karli iluatsinngilaa. Kingumut Malik Juul. Patrickilu marluupput. Kisianni tassa IT parnaarutereerpaa ingerlaannaq hjørnertussanngorput. Tassa IT, B-67 saassussillattaarneruvoq. IT-79-ikkormiut saassussisarnerit akuttungaatsiarput. Tassa aallarteqqaarnermini minutsit tallimat iluanni IT aallartilluaqqaartutut oqaatigisinnaagaluarparput tassa kisianni. Taakkua sinnerini tunuarsimaarninngorujussuarput. Johan Bistrup ilummut. Mika Davidsen. Timut målmandiminut. Noora Svane. Taava tungaanut Aputsiaq Birk. Aamma Aputsiaq B-67-imi suli ukioqqortoorujussuanngikkaluarluni ukiut arlalisini ilaaffigilinnguatsiarpai. Aammalu uliornarsuatik kinguarsimasuat aamma paarlakaattaqattaarput. Soorlu Mika Aina eqqatsinni pivoq. Mika Davidsen. Johan Bistrup. Siumut Mika Davidsenimut. Tassa Mika immaqa siuarsimasuugallaannginninni uani takutittuulaarunarpaa. Kisinngorukkaluarpaa målmandi ajunngivittumik. B-67 saassussinermigut. Malik Juul, avataata tungaatigut. Uha. Uani arriillisinnua tassa imminut akunnattoortiallalaarnermini tassa målmandimut angumeritilluni iluatsinngitsoorpaa aamma Mika Davidsenip. Malugaa, suu malugaa. Ja. Taliminik attoraluaraa piaarinnani taamaaliornerani soorunami dommeri taanna aalajangerpaa ajunngivissumik aamma. Stenfrid Bornhøj paasiarimut iluatsinngitsumik. Nicky Petersen. Nicky Petersen suli arsamik tigummiarput ailai Mika Davidsen. Talerpiata tungaatigut ilummut siumungaatsiaq. Taamiata tungaanut. Patrick Frederiksen. Nicky Petersen. René Olsen Dahl. René Olsen Dahl. Saartippoq. Ai. Hans Karli. Tunniunnersiorujussuaraa. Ja, målmandi aalassarippoq. Joo, målmandiat. Aalassarisorujussuuvoq. Joo. Morten Fleischer, Gideon Kleist, kingumut Morten Fleischerimut. IT målmandinnguaq. Målerimut, aap, ilumoorputit. Ajunngitsunnguugaluarluni. Joo. Aalassarisorujussuuvoq. Nuka Peter kingumut, Målerimut, avammut Fleischerimut. Morten Fleischerimut. Ja, salloqittalaariarlugu Nuka Peterimut. Peter, salloqittalaariarlugu ilummut. Naamik ilummukanneq, maani tunisaqarani. Massakkut B-67. Talerpiata tungaatigut Mika Davidsen ingerlavoq. Illuatungaanut aamma neriorsimavoq. Ja. Malik Juul, talerpiata tungaanut Nicky Petersen. Naqqatigut Malik Juuli, suut aamma iluatsinngitsoorpaa. Gideon Kleistimik arsaarneqarlutik. Kulummut. Mika Davidsen aamma ilungersulaarnermigut tassa angumerivaa. Niels Svane. Tassa Mika landsholdimi aamma kinguarsimasunik ilaavoq. kiisalu aamma una arsaq tigumminnittoq aamma landsholdimiilluni aamma una landsholdimi arsartarpoq kisianni. Tunniussinera tassa utaqqisimavoq. Ersarissumik takuneqarsinnaavoq utaqqisoq. Joo. Taanna assortorneqarsinnaanngilaq. Tassa assortorneqarsinnaarpasinngilaq. Joo. Aapilinnguaq aamma sukkanermut, taama sukkatigaluni immaqa tunuarsimaalaalaarniarluni, joo, puttuteriartarsinnaaguni taanna. Sariaqanngilaq utaqqissalluni qaangersinnaavai. Taamaakkami taanna takuneqarsinnaagami Aapilinnguup sukkassusaa eqqarsaatigaluni takusarput. Niels Svane. Siumungaatsiaq. Johan Bistrup. Johannes Groth, talerpiata tungaanut, Nicky Petersen, nej, Malik Juul, ilummut, Patrick Frederiksen. Alaavik. Alaavik. Tassa immikkoortoq siullermi minutsit 35-ngajak massakkut ingerlareerput. B-67 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq tassani Malik Juul. Målertuunikuugaat. Malik, suli Malimmut. Papa Peter Ottosen. Kingumut. Stephen Bowlerimut. Kuluup siumut. Hans Kaalip siumut ingerlateqqillugu GTO-mut. GTO kingumut Aapilinnguamut. Suli ingerlappaat. Kassannguaq iluatsitsinngitsoq, B-67 saassussilerpoq. Nicky Petersen. Siumut. Svane, kingulannguaq, Aputsiaq Birch. Markus Svane. Niels Svane. Nicky Petersen. Uterteqqillugu. Målmandiminnut. Markus Svanemut. Kisianni siumukkani iluatsippallaarnagu. Nicky Petersen. Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen suli Nicky Petersenimut uiaraluaraa iluatsinngilaq. Stephen Bollerup avammut. Nuka Petermut, Ottosen. Uterteqqillugu. Illuatungaanut Morten Fleischerimut. Aqqalu Kreutzmannimut. Siumungaatsiaq. Nuummaneqarsinnaanerluni naamik. Gideon Geistip angumerinngilaa, indkast. B-67-imut. Aputsiaq, Aputsiaq Birch. Saamiata tungaanut, Niels Svane. Siumut. Malimmoriaraluakkani iluatsinngilaa. Nummer 14, René Olsen Dahl, René Olsen Dahl. Saamiata tungaanut, Johan Bistrup. Isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsippallaanngittumik måli qulaallugit. Niels Rosbach. Målmand Malik Mikaelsen. Kingumaatsiaq GTO-mut, Gideon Geistimut. Anisiinnarluguli indkast B-67-imut. Mika Davidsen. Nicky Petersen. Mika Davidsen. Nickimut uterteqqillugu, Mikamut uterteqqillugu. Johan Bistrup. Mika, ilummut, Malik Juul. Kingumut, Patrick Frederiksen. Avataata tungaanut, saamiata tungaanut, Niels Svane. Malimmoriaraluakkani iluatsippallaanngilaa. Patrick Frederiksen, Niels Svane. Tassa uani arsarnermi Miki Petersen. B-67-iliaas IT-79 simalluutigilluinnakkani tuninerliortaqattaaramiuk. Manna tikillugu annerusumik saassussinerup ulorianartoq suli takunngilaq. Ja. Aallaqqaataani takugatsigu. Suu. Indkast. Umiat tungaaniit Niels Svane. Ilummut. Hjørne, B-67-imut. Johan Bistrup. Johan Bistrup ilummut. Malik Juul. Niels Bauderik peerluimpa. Joo. Akkajaarsuugami. Ja. Stephen Bauderik. Kiortaleqaangaasut. Saassussineq. Oj, Aputsiap qangattanngooq. Toorlugu kingumuattappoq. Johannes Groth avataatungaanut Patrick Frederiksen. Mika Davidsen, Patrick Frederiksen. Aputsiaq, Aputsiaq Birch. Saamiata tungaanut Niels Svane. Miki Petersen, Johannes Groth. Siumungaatsiaq talerpiata tungaanut Johan Bistrup. Johan Bistrupip. Tunumulaannguaq Carsten Møller. Nikkimut siumulaannguaq Carsten Møller. Aamma siumut. Sianni. Uatsippallaanngitsumik. Rene Olsen taali tunigaluarpaa. Målmandiat IT-79-ip Michael Malik Mikaelsen. Avataanut Gideon Kleistimut. Siumukulummut ingerlateqqillugu. Qeqqaniippoq Aapilinnguaq alaavik. Tassa eqqumalluarneqarami kinguarsimasua Niels Svane. Eqqumalluarallartillugu immaqa Aapilinnguup iluatsingajavippaa. Joo. Tunniukkaluarpaa Morten Fleischerip. Ala. Rene Olsen Dahl, Niels Svane, Malik Juul, kisianni iluatsinngitsumik. Tassa muminnissamut minutsit pingasut. Naaqutaq malillunga amigaataavoq. Jens Ole kingumut Paularimut, avammut Fleischerimut. Morten Fleischerimut. Tigummiarpaa. Qeqqani. Iluatsinnagu. Johannes Groth, Carsten Møller Andersen, siumut talerpiata tungaanut Johan Bistrupimut. Johan Bistrupip qeqqanut. Nicky Petersenip. Qulaatilaannguarlugit iserteriaraluarpaa titarnerup iluaninngaanniit. Patrick. Jonas Groth, talerpiata tungaanut, Mika Davidsen. Siumut qeqqanut, Patrick Frederiksen, naamik, Malik Juul. Isertitseriaraluarpoq, målit saatungaanniit indkastiinnartussanngorluni. Indkast, IT-79-imut. Aamma kisitsisinngua 79 tusarnerluinnarpoq. Taamaakkami. Frispark. IT-mut, 79-imut. Morten Fleischer. Aqqalumut, Aqqalu Kreutzmannimut uterteqqillugu. Illuatungaanut. Nuka Peter Ottosenimut. Kulummut. Frisparkiliorfigineqarluni. Frispark. IT-79-imut. Aalassarilluinnartuuvoq aamma Kuluk Ezekiassen. Tassa mianersoqqissummik arsaq immaqa silaartoq. Joo. Taannaarpasippoq. Isummimmagu. Joo. Ajoraluartumik taannaarpasippoq. Qeqqanut Kaassanguamut. Utertilaariarlugu. Kuluk iligatsingajalluinnaqqissaarpaa. Johannes Kreutz, talerpimmit Johan Bistrup kisianni. Angumeritsikkami naaggaluunniit Johan Bistrup. Carsten Møller Andersen, kingulaannguaq Johannes Kreutzimut. Johannes Kreutz. Patrick Frederiksen iluatsinngitsoorpaa. Kaassanguup. Iluatungaanut. Iluatsingajoqqinnaarpaa. Hans Karlimut. Aap, inortungajakkamiuk. Mika Davidsen siumut. Carsten Møller Andersenimut. Malik Juul. Patrick Frederiksen. Ataatungaanut Johan Bistrup. Qeqqanut. Patrick Frederiksen, måleriaraluarpoq. Una IT-79 qeqqaniittua Stephen Bowler, soorlu iluaqutaavoq. Akkajaarsuugami aamma niukkaalaarsuariarami arsaq tiguarpaa. Pavilinnguaq qanermigooq, kingumut Kaassannguamut. Tassalu massakkut immikkoortup siulleq naammassivoq. Tassannga naammassivoq. KNR-imut. Taamaalilluta nukkallarsinnaanngorpugut. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.